Moris, Rodrig, Agalega, madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv Linformasion. Anou get bann tit ki nou pou devlope. Bann lapriyer pou larmoni, lape ek leklima finn rezone a Sin-Pier, enn lapriyer ki apel Purna Ahuti Ashwamedh Yaj, ki deroule an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Lind, dezorme pei le pli peple dan lemond, lagrann peninsil kapav vinn trwaziem pwisans mondial. Moratwar pou interdi bann prodwi plastik a izaz inik finn prolonze ziska le 14 zanvie 2025, enn desizion Konsey de Minis. Moris pe kontigne atir bann realizater deor, katriem vole film The Kandasamy fek fini dan pei. Nou pou amenn ou dan Trou d'Eau Douce ek so regat, zoli lanbians azordi dan sa vilaz la. Ek deor, Lalmagn tourn enn paz lor nikleer, so trwa dernie reakter inn ferme. Pou larmoni, lape ek klima, se kifer bann fidel Arya Sabha Mauritius inn priye pandan Lashwamedh Yaj ki'nn koumanse ena de mwa. Sa sesion la inn pran fin azordi lor Purna Ahuti Ashwamedh Yaj, ti a Sin-Pier, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek plizier invite. Levennman finn egalman marke par le lansman ofisiel enn liv Dokter Gangu, mantor de l'Arya Sabha a Moris. Se le 15 fevriye dernie ki finn alim sa dife sakre la, pandan premie seans lapriyer dan kad bisantener nesans Swami Dayanand, fondater mouvman Arya Samaj. Sa dife la finn res alime pandan de mwa ki bann lapriyer finn fer par bann diferan brans Arya Sabha Mauritius dan nef distrik pei. Sa dimans la pou Purna Ahuti Ashwamedh Yaj, ki mark lafin sa lapriyer la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti okote bann fidel. Pandan de mwa, bann manm sa lorganizasion la finn partisip a enn yaj ki konsist a ofer diver ingredian a dife pou pirifikasion fizik ek spiritiel. Se apre 20 an ki finn fer enn Ashwamedh Yaj dan Moris. यह अग्नि जो 15 फरवरी को यज्ञकुंड में प्रवेश किए थे, Sa dife la ki finn alime le 15 fevriye dernie, inn fer letour pei e li finn ed pou alim bann santenn kound dan bann lavil ek bann vilaz, kot bann milie nou bann manm ti finn rasanble pou bann lapriyer kolektiv. शहर में पहुंचे, यहाँ पर सभी लोग मिलकर आहुति दी। अश्वमेध यज्ञ 20 साल के बाद आयोजन हुआ है। Pou premie fwa apre 20 an, l'Ashwamedh Yaj finn fer dan Moris, e vi reisit filgirant de sa bann lapriyer la, ena bann reket ki finn fer pou ki organiz sa apre sak 5 an. यज्ञ हमारे जीवन के एक महत्वपूर्ण कार्य है। यज्ञ अनेक प्रकार के होते हैं। कुछ ऐसे यज्ञ हैं जो हम व्यक्तिगत रूप से करते हैं, कुछ परिवार के साथ करते हैं। Yaj, se enn devwar inportan dan lavi bann Indou, ke se swa a enn tit individiel ou familial, ouswa o nivo lasosiete. Parski l'Ashwamedh Yaj, nou selebre li pou bienet pei. एक अश्वमेध यज्ञ है जो राष्ट्र के लिए, देश के कल्याण के लिए किया जाता है, जो आज हम कर रहे हैं। We have the pleasure to honor the Prime Minister, Honorable Pravind Kumar Jugnauth, Vice Prime Minister, Honorable Leela Devi Dookun Lachmanji. And as you know, Dr. Uday Narayan Pandan sa levennman la, Premie Minis finn egalman prosed a lansman dernie liv Dokter Uday Narayan Gangu, ki mantor Arya Sabha dan Moris. Lind pe vinn enn pwisans demografik. Li posed tou bann atou pou pozisionn li kouma enn gran pwisans mondial. Boukou obzervater estime ki li kapav is li o trwaziem ran devan Lalmagn disi 2027. Nou kone li enn pwisans ekonomik, aster Lind inn gagn enn nouvo tit, li'nn vinn enn pwisans demografik. Avek 1 miliar 417 milion abitan, Lind inn vinn pei pli peple lor later. E Lind pe pran lavantaz sa nouvo dinamism la. Dabor, sa progresion la, li sinboliz enn basin mindev ki bien inportan. Lind, li konvwate pou so bann travayer ki bien forme, zot koz angle e zot ed zot pei devlop bann sekter informatik ek farmasetik ki renome dan lemond. Enn lot eleman kle sa krwasans la, se so kapasite devlop so sekter manifaktirie ek defie so rival Lasinn antan ki premie exportater mondial. An 2022, Lenn ti ena enn krwasans de fwa pli rapid ki lekonomi mondial. E pou an 2023, Lenn so progresion pe sifre a 6% PIB. Enn bon performans ki finn souligne par FMI dan enn kontex mondial bien moroz. E sa pe atir regar bann lezot pei dan lemond kouma Lamerik ek osi dan Lerop. Toulede pe rod kontre linflians sinwa dan rezion Azi-Pasifik. E pou sa, zot pe privilezie bann partenarya avek Lenn. De so kote, Lenn pe swazir enn stratezi milti-alignman ek enn politik ouvertir, kontrerman a proteksionism ki li finn toultan prone. Parski aster, li konsian ki li ena anfas de li enn oportinite istorik pou fer baskil gouvernans internasional. Moratwar konsernan linterdiksion bann prodwi an plastik ki servi enn sel fwa finn prolonze ziska le 14 zanvie 2025. Desizion Konsey de Minis vandredi. Lokazion pou nou azordi swar donn laparol a bann Morisien, ki zot panse. Dan sa sipermarse la, dan Belle Rose, ena boukou klian sa dimans la. Direksion reyon bann prodwi letie. Isi, ena enn dizenn mark e tou enn variete, lamazorite an plastik. Laplipar pou aterir dan bann lakaz morisien. Bann yaourt ou konsom boukou se lafami? 10, 15, parski mo ena de peti zanfan. Par semenn, nou konsom 10, 15 yaourt par semenn. Mo pran sis yaourt pou al lekol, par semenn, li bizin pran omwin sink. Tout lagam, tout lavariete, nou ena enn dan lot 3000 pies, anviron 50 variete. Komie zot anbalaz ou zot bann container, li an plastik ou an karton? Pou ziska ler, preske tou an plastik, sof sertin inn inpe sanze, inn vinn an karton. Me pa tou. Me trwa kar, se ankor an plastik. Avek sa gro konsomasion la, ena enn kestion, komie sa bann container an plastik a izaz inik la al dan bann poubel, pou answit al dan marsikoz? Sak Morisien prodwir an mwayenn 500 kilo salte plastik sak lane, ek zisteman sak lane omwin 70 000 tonn dese plastik al dan sant danfwisman marsikoz. Bann dimoun ki servi sa bann prodwi la, zot deza pe resikle depi plizier bann ane. Mo pa zet li. Dan tub la, mo plant bann diten, bazilik, e dan bann ti po la, mo sem mo bann lagrin, mo atann li zerme. Sinon, kan mo al kot fami, mo pa bizin al aste bann container pou mo amenn mo bann ti gato kan mo prepare. Mo plito met dan bann tub la mem, mo donn zot. Bann bwat ice cream la, mo servi li pou met bann ti fler, bann zafer koumsa. Me sinon, bann lezot ti la, li al lapoubel. Kom solision alternatif, bann la ena zot propozision. Mo panse nou ti kapav met an karton, me mo pa tro kone si li pou kapav kontenir letie, me karton se li resiklab. Me sinon, an ver. An karton, sa depan si prodwi la ladan, si adapte avek karton la. On peut réutiliser pour mettre les produits qu'on va peut-être consommer. Après, on a l'habitude de mettre la nourriture dans ces containers-là. Donc, c'est important de réutiliser justement les trucs qu'on prend pour être sustainable. Et si on va utiliser plus de verre, ça va coûter un peu plus cher. Donc, peut-être les encourager à réutiliser. Donc, retourner les packaging aux producteurs plus. Si sertin prodikter finn fini konplet tranzision ver bann anbalaz ouswa bann container an parti ekolozik, ena lezot ki pankor fer li. Alor ki Moris pe tourn li ver enn lekonomi sirkiler, pou trouv enn container aproprie, an prenan kont konpleksite enn prodwi, li res enn defi pou bann prodikter. Antouka, avek lintrodiksion biento tri dese dan Moris, resiklaz plastik, li sipoze koumanse a grand esel. 5140 dimoun inn fer demann pou Premium Visa o 31 mars 2023. 3732 finn aprouve. Lanse an novam 2020, le premie Premium Visa, li destine a tou etranze ki swet res dan Moris pou enn period plis ki 1 an, antan kouma touris, retrete ou profesionel. Se an novam 2020 ki gouvernman morisien finn introdwir Premium Travel Visa ki valab pou enn peryod 1 an avek enn opsion renouvelman. Sa tip de viza la viz ankouraz bann resortisan etranze pou opte pou enn long sezour antan ki touris, retrete ouswa profesionel. Analiz Premium Visa konpare a reveni pei gagne. Enn personn ki ena enn Premium Visa, li ekivalan 15 touris a 20 touris an term de reveni pou le pei. Le pei, an term d'infrastriktir, nou bien ekipe, nou pe koz konektivite internet, konektivite aerien, si zot anvi bouze, anytime zot kapav bouze ale, e osi le klima dafer. Kan nou trouv kisannla pe demann Premium Visa, se pa ke bann nomad dijito, me osi bann investiser ki trouv Moris atiran, zot vinn Moris, e ler zot vinn Moris, se prinsipalman pou fer bann mision de prospeksion, set up zot konpagni, inkorpor konpagni, demar aktivite sou enn Premium Visa e evantielman zot baskil dan enn Occupation Permit. Selon bann sif ki finn rann piblik avan reynion kabine ministeryel o 31 mars 2023, lor enn total 5140 demann ki finn resevwar, 3732 finn aprouve. Se bann demander ki vini prinsipalman de Lafrans, Rwayom Ini ouswa Lafrik di Sid. Osi enn nonb konsiderab bann demann renouvelman Premium Visa finn note, se enn indikasion kler ki latraktivite Moris antan ki destinasion pou travay a distans ouswa pou retret. Direksion Rodrig, lames krismal finn prezide par Kardinal Maurice Piat dan katedral Sin Gabriel. Enn lames marke par benediksion lwil sint e konsekrasion Sin Krem. Dan so lomeli, le Kardinal Maurice Piat finn invit bann fidel les Levanzil transform zot leker. Bann parwasien atraver lil ti nonbre an lakatedral Sin Gabriel ki finn vinn asiste lames krismal. Lazwa ti ankor pli gran pou akeyir Kardinal pou prezid sa lames la. Pandan so lomeli, Kardinal Maurice Piat finn notaman met laksan lor mizerikord ek Lekris ki'nn fer li sover di pep. Li finn invit bann fidel vinn bann temwin mizerikord ek lamour di Kris. Nou la pou akey, resevwar sa mizerikord la. Les li pirifie nou, les li tous nou leker. E anmemtan, nou apele osi a vinn bann temwin. Temwin sa mizerikord la pou tou bann dimoun avek ki nou zwenn dan lakaz, dan nou travay, dan nou vilaz. Lames krismal li marke par benediksion bann delwil sint e konsekrasion Sin Krem ki pou servi notaman pou bann diferan sakreman. Ti a kontan dir enn mersi spesial o Kardinal Maurice Piat, kom enn gran frer, enn bon gran frer, sak fwa demann li enn servis, li la. Mersi a tou ki finn prepare pou ki nou kapav gagn enn zoli selebrasion set apremidi. Mersi a lekip la MBC ki finn vini pou anrezistre sa lames la, e lepep de Rodrig kapav swiv sa lames ki nou finn viv ansam set apremidi. Sa wikenn la, li marke par debi peryod konfirmasion pou Legliz Katolik dan Rodrig. Sa bann delwil beni la pou servi boukou. Anou al aster la Trou d'Eau Douce. Lavoil Deor, Koup Dilo, se enn vilaz ki ena akeyir so regat kot ti ena boukou dimoun ki ti la zordi. Se enn fim ki sirman ou finn tande ou gete, lekip de prodiksion The Kandasamys finn poz zot bann ekipman dan Moris pou tournaz katriem vole sa prodiksion sidafrikenn la. Plis ki 80% fim la inn tourne dan Moris. Nou finn zwenn realizatris Diane Modley avan ki li pran lavion pou Lafrik di Sid. Se dan sa lotel ki trouv lor lakot sid-est ki katriem vole fim The Kandasamys finn an parti tourne. An rezon bann drwa doter, nou pa finn kapav asiste a tournaz, me pou realizatris Jayan Modley, swa Moris, li ti enn evidans. We were looking for an exotic location that would just take the visuals up a notch. And immediately Mauritius came to mind. It is just so beautiful. It's so stunning. The weather is absolutely gorgeous. And from a picture perspective, it just offers us so much more. Which idiot plans a morning wedding? I love morning wedding. Moron. Premie vole film Keeping Up with the Kandasamys ti sorti dan sinema an 2017 ek li finn konn enn veritab sikse non selman dan Lafrik disid, me osi atraver lemond. Film la met ansenn de fami indienn e rakont bann diferan peripesi zot bann manm, tousala lor enn fon komedi. In Jodie's bag. Oh my God. Imagine if that baby comes out like you. Sekre otour senario sa katriem vole la finn bien garde, prodiksion pe anons toutfwa laveni enn ti baba. Your two favorite families are back, and this time, with the baby, it makes three. Get ready! Casting konpran osi de komedien morisien. I was here in February. We held auditions for a couple of days, shortlisted and finally selected two amazing new cast members who have joined the Kandasamys families, two Mauritians. I can't give you their names as yet. I can't even tell you much about their characters, but I can tell you this much. When you watch them, you're gonna love them and you're gonna feel so proud as a Mauritian for the coming together of the two countries. Pou tournaz dan Moris, lekip la finn benefisie Film Rebate Scheme. I think one of the huge motivating facts to come here was the support we've had from the EDB, the MFDC, from the ministry itself, to give us the chance to just go out and do our thing and hopefully showcase Mauritius in the most beautiful light possible. Sorti sa film la finn prevwar an 2024 lor platform Netflix. Anou mark enn poz pib. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve mo anform. Aster la mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro, ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Kifer to gard to Yoplait dan frizider? Parski bann Yoplait, bann vre yaourt. Ladan, ena bann bon bakteri ki nou apel osi bann ferman aktif ki bon pou nou lasante. Ah wi, bizin gard zot dan frizider pou ki bann ferman aktif la res vivan alor. Samem. Alor ouver frizider ek pran enn Yoplait. Li mari bon pou to lasante. Yoplait. Un produit made in Maurice. Nouvel deor, apre 62 lane dexplwatasion komersial, Lalmagn tourn definitivman ledo a nikleer malgre kriz enerzetik. Lepei inn pas enn nouvo kap kan li aret so trwa dernie reakter. Lepei pe al ver enn tranzision lenerzi vert san lenerzi atomik. Nouvel letan aster, ena enn vey de fort pli an viger dan Moris, bann niaz pe koste ar nou lil ek par lest ek pou inflians letan apartir demin. Previzion pou demin, pou ena bann lavers lokalize dan lasware lor parti wes pei, pou ena botan gramatin, me letan pou sanze dan lapremidi. Pou ena bann oul de 2 met 50 sorti deor dekonseye. Mare ot 23h34 ek 11h34 ek mare bas 17h17 ek demin 5h54. Soley pou al kouse 17h58 ek soley pou leve 6h21. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.